Good morning. A Bishop Ntumbuka akunzuzu. Zimene yankhula dzulo kwayankhula a president chakwera. Maso kwayankhula MDF. Enanu simunaone. Komano zimene kwayankhulazo pali zimene zikutanthauza. Nde tamveni kaye, then I should tell you ndikuuze zimene zikutanthauza. A bishop and amina. My message to the MDF. The MDF are used to shouting instructions at others, and the rest just answer, yes, sir, yes, sir. And suppose they think that all of us in the country would do the same. No. I would like to make this to remind the MDF of the instructions. I hope they learn this in their training, that nobody in this country is above the Constitution. That in this country we are not ruled by a military junta, but we are ruled by a democratically elected government, which serves the people under the rule of the people, the big rule, namely the Constitution. I suppose you also have been taught that nobody is allowed in this country to carry out or impose punishment, extrajudicial punishment on anybody. Basirikari witu muli wantu wa mpurupuru chomeni. Ivyo mukachita kwa kasasire ni mpurupuru. Mukawaderera wantu wakasasire choka wanani bamama wale wakana vigero na mtiku. Nichifuka mukawachitira vintu ivi. Muleke mpurupuru za mtundu uu. Pala muli wanaruminadi, murute kugoma uku. Mwakumana wanyino wa M23 mwampenka kula. We cannot accept this. Chaka icho tikapulika kuti wanyaki waimwe tikapulika wakampekesera kuchirumba wakaimika rore na upalira abantu wagawani sikaba za muntu mama imoso. So nsona hapa tapulika mpekesera za kuti wa immigration imosa wawiri mkawakora makora cha kura kuruesha. Not at all in this country. We are not under a military junta. Not even President Chakwera there is above the constitution of this country. Even the Chinese who are building the road, when they see a structure very close to the road, they pay the owner of the structure and pull it down. Imwe mwauta uko kutema ntwachi za wantu kuocha nyumba za wantu ivyo yai. Pala wantu anampaleanipo ndampaleani mwanya unu ndati mswarani rumono. Nimtugoye atawatumbuka. We are approaching general elections. We as a conference call upon all politicians, all their supporters, and all parties to maintain peace in this country. We also want to be very clear that no political party should do things as if they own any part of this country. You should not. Malawians voted in this country for a multi-party system of government. Mr. President, I think also try to make sure that MEC deals with this issue of rumor after rumor about doubts of the work of MEC, some equipment that they are going to use. The problem is that even one who genuinely has lost would blame the whole system on this ground. It's like, you know, we Africans here, even if you have died of AIDS or something, and you know that it's AIDS, you just say, so that we usually do that. Yeah, you know? Yeah. So even if you would rightly win or whoever, the one who has genuinely lost, you say, no, mukapulika za machine gun, ndiga nipangisha kundirusi. To you, my brother, please. I think antu mamvela mena yankulira kuyankhula kuipanga address MDF komanso kuapanga address Dr. Lazarus Chakwera. This only means one thing. Izizi zikungotanthauza ndi chimodzi kwa abusawa a bishop.
chinthu chake ndichi. He is one of the Malawians, the mmodzi mwa Malawi amene amamvetsetsa meaning of democracy komanso meaning of government, kuti akamati boma ndi chani. Boma mutanthauzuleni leni kuti boma ndi chani. For the people, by the people, to the people. Ndikutsindika kwambiri pa people. Boma aru osati kuti boma mene manena kuti 2025 boma. Boma government mutanthauzuleni kuti, listen up, mutanthauzuleni kuti anthu anakhala pasi. Remember, anthu kukhala pasi, Amalawi akhala pasi. After kukhala pansi, then kunena kuti kuli akuluakulu tidzingokhala sitifunikirira malamulo, right? Because question funso ndikumati, why do we need laws? Ndi chifukwa chani timafunikirira malamulo? Anthufe chifukwa timafunikira malamulo. Tufunikira malamulo? Yes, tufunikira malamulo. Mphunzitsi wina wake mkalasi anakhala ndi anazafunsana kuti tufunikira malamulo, ana mwina tufunikira malamulo anthufe, right? Kenako afterwards anangotenga student mmodzi, iwe tabako tatuluka kazipita kwanu, sizabwereso kuno skulu kuno. Mpamene anaja nkati penepo zuri bwanji. Ati yes, mukamakhala opanda malamulo ndi mmene zimakhalikirira, kuponderezana kumachitika. We need laws, tikufunikira malamulo in our daily life. Malamulo ali ndi zinthu zingapo zimene zimachitika kuti mwina akasaponderezedwe, ayese akhale ndi ufulu wake, kuti mwina akasamakhale mwa mantha, kuti mwina ayese akhale ndi kuyankhula, right? Ndino boma tikamati anthu ndi boma, boma ndi anthu anakhala pansi ndikuyamba kuuza nti zingokhala opanda malamulo. For pamenepo ndi kuti wina wake aziponderezedwe. What do we do now? Ati tisankhe mtsogoleri, iwe khala mtsogoleri, koma wewe tiuzikusintha after 5 years tizivota, right? Kenako kuti apapa kuti dziko li mwina adani atha kumati panga attack left and right, tisankheso anthu enaso achite kuti asilikali amene aziteteza dzikoli. Kenako nanga mkati muno enaso mmakhala mbava, mmakhala anthu opondereza anzawo, mmakhala anthu otere titani apolisi, right? Ayisa ali ntchito yake. Okay, kenako tizipanga bwanji tisonkhaso ndalama kuti anthu amene asankhawa tizapasa ndalama zimenezi. Nanga iwo usala azikatenga kuti iwo talemba ntchito kuti iwo aziteteza dziko, aziteteza uyu ndi uyu, nanga iwo ndalama azikazipeza kuti okay, tiye tizisonkhani ndalama yake tizidula bwanji, tizitepesa bwanji misonkho, right? Then the system, the government is a system for the people, by the people, to the people. You understand? Ndino mmene mujamo timagwirizana kuona kuti constitution, lamulo limene lingakhale chinthu chachikulu, rule of law. No one is above the law. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo, right? Ndino once you understand phrase yona kuti no one is above the law, ukapanga understand chimene chacho umadzaza kuti aliyense akuyenera kulemekeza lamulo. Koma ifeyo we made a mistake, it's because of us. Ife anthufe we respect anthu amene ali atenga ma position aja kusiya lamulolo. That's when they take advantage of us. Ndifaka amatitola why ife timatenga tikutenga amene okay timulekezera tasankha kuti okay president akusankha iweyo kuti ukhale mtsogoleri. Doesn't mean kuti ujende kuti ndi ndani kani
iye ujayo waikuda mposition kuti ayang'anire anthu ake. Uyu tamusankha kuti akhayotetezera anthu. It's like the whole system imene tonse timakhala tagwirizana kuti akuluakulu gulu lathuli amalawi wathuwa chimalawichi tisamangokhala opanda malamulo. Tiyeni tisankhane awo. Uyu akhale kansala, uyu MP azakena zinthu ku parliamentiko. Choncho. Once you understand that, you know kuti no one is above the law. This bishop Ntomboka, this bishop amene yunda amene anapanga understand kwambiri kuti government ndi chani. Akamati boma ndi chani. Boma ndifeyo ka. Inuyo ndiye boma loka. Inuyo nda amene ndiye boma loka. You understand? Kupanda inuyo nda kuti palibe boma. Ndiye ifere marenga liwe boma ija nkuapatsa anthu amene akulamula. Guys, thank you so much, Malawan Cameras.